meusumpah di lagèe nyan. Lôn meusumpah demi Allah dari phôn nyang ka lheueh lôn peugah meunoe, dari phôn ka awai lôn meusumpah kalau lôn peugah haba. Aci neukheun meusumpah. Demi Allah, demi Allah Tuhan lôn nyang lôn meuiman sejak lôn lahé sampai uroe nyoe, demi Allah nyang lôn peugah nyoe hana nyang meusulet. Hana lôn meusulet, demi Allah. Demi Allah. Demi Allah. Demi Allah, apabila droen, demi Allah nyang meuté lôn, apabila lôn, apabila droen teumeungeut droen beujeuet kafé, meunan kafé. Lôn kafé. Ha, ci peue haba? Bèk lagèe nyan, Abu. Ci peue haba? Nyang jeuet tacikat tabahah Teungku Zakaria. Boh hana nonton, bèk na nonton deh. Meunteng lôn pribadi bukeuteupeu meunteng. Peue beurani that Abi meutuwah nyan geujak ngaku bahwa meunyoe hana gobnyan habéh droe ureueng mandum inan. Keusa, pat bukti gobnyan geujak theun badan inan di lapangan, seudangkan gobnyan hana geutrok u lapangan. Nyan mantong neujaweueb wa boh mantong ngon ideungoe. Hana nonton, bak bèk nonton deh. Teungku Jack, Teungku Jack, Teungku Jack, bèk lé neujaweueb inoe Teungku Jack, brat lom tu masalah Teungku Jack. Terima kasih, lôn salah satu ureueng nyang diserang oleh netizen Teungku Jack. Karena na lôn dalam live inan. Bukan keinginan lôn, lôn gulakée treun watèe keujadian nyan, han geubi treun lé Abi. Oke, lôn jaweueb. Ka, ka. Beutôi, silakan Teungku Jack. Nyang beutôi Teungku. Ilôn sampai peugah lé awak Abi, sampai peugah lé awak ujan Teungku, awak Buya. Peue até. Kamoe nyoe. Payah ya Teungku laén bahasa jih lagèe nyan. Teungku empat Teungku, empat Teungku. Nai peugah haba meunan jih nyan. Hana. Nyoe awak nyoe dua Teungku nyoe dua peugah haba teupeungah meunoe. Makanya lôn Zakaria, kiban? Lôn nyang peureulèe lôn pertanyaan ureueng droeneuh bak lôn, peue mantong masalah jeuet neutanyong jinoe nyang meunan. Bèk lôn jelaskan, tapi neutanyong mantong lôn jaweueb. Karena keuneuk tanyong, keuneuk tanyong. Nyoe kutanyong ju tacikat tabahah Teungku Zakaria. Boh hana nonton, bèk na nonton deh. Meunteng lôn pribadi bukeuteupeu mantong. Peue beurani that Abi meutuwah nyan geujak ngaku bahwa meunyoe hana gobnyan habéh droe ureueng mandum inan. Keusa, pat bukti gobnyan geujak theun badan inan di lapangan, seudangkan gobnyan hana geutrok u lapangan. Nyan mantong neujaweueb wa boh mantong ngon ideungoe. Hana nonton, bak bèk nonton deh. Teungku Jack, Teungku Jack, Teungku Jack, bèk lé neujaweueb inoe Teungku Jack, brat lom tu masalah Teungku Jack. Terima kasih, lôn salah satu ureueng nyang diserang oleh netizen Teungku Jack. Karena na lôn dalam live inan. Bukan keinginan lôn, lôn gulakée treun watèe keujadian nyan, han geubi treun lé Abi. Oke, lôn jaweueb. Ka, ka. Beutôi, silakan Teungku Jack. Nyang beutôi Teungku. Ilôn sampai peugah lé awak Abi, sampai peugah lé awak ujan Teungku, awak Buya. Peue até. Jadi nyoe ka jaweueb pertanyaan. Jadi, berbicara, berbicara. Lôn tanyong balek, badan peue nyang geupasang? Sedangkan dalam hal masalah aksi, dalam hal aksi ketika selesai aksi jeuem poh 12, poh 12 uroe, maka langsung wartawan dan intelijen langsung berjumpa dengan Abi Wahid Lhoknga dan bernegosiasi dalam masalah hal masalah aksi penuntutan yang pertama untuk menggagalkan konser, yang kedua tuntutan untuk mengembalikan tanah wakaf Masjid Raya nyan Blang Padang, nyang karena tanoh bangsa Aceh. Lheueh selesai masalah nyan, ka clear masalah mandum, akhirnya kita bubar. Makna kita bubar, artinya bubar daripada aksi. Cuman kita pernah mengeluarkan statement di depan intelijen, kamoe hana akan muwoe lé, kamoe meupantoe peu kheueh sesuai ureueng droeneuh peugah. Yang bahwasanya dalam masalah konser nyoe hana lé secara konser, tetapi karena tausiah, karena santunan aneuk yatim, kan? Ya. Ternyata di saat kamoe masuk u lapangan disempitkan ruang gerak, artinya di sideh ka dijaga lé awaknyan ka luar biasa, ka sekeliling nyan ka dijaga sampai dilakée ka KTP siapa pun yang masuk keunan. Dan memang karena ada niat jahat. Ya, meunan. Jadi, kenapa pertanyaannya gurée-gurée geutanyoe nyan dijak intel sajan ureueng nyan? Sebenarnya bukan berbicara pasang badan. Karena pakon? Karena orasi sudah selesai. Tapi kenapa mereka itu dipermasalahkan oleh intelijen? Jawabannya satu, karena ureuëng nyan geukoar-koar bak media sosial, bak TikTok, selalu geu-live, geupeugah haba bak keudè kupi tentang masalah orasi-orasi nyan. Watée ketika geujelaskan masalah orasi-orasi nyan, maka malam nyan kan poh 10. Poh 10 nyan teungoh dipeugét konser lé awaknyan. Jika intelijen nyoe hana ijak bak ureuëng nyan, takot-takot na ureuëng nyang terprovokasi ngon haba ureuëng nyan, takot itok panggong-panggong itok ideh, hana soe bertanggung jawab. Maka dipeuleupie lah ureuëng nyan deungon ijak keunan. Ya, meunan. Bukan berbicara pasang badan inan. Hana. Karena apa kon? Karena kamoe lapangan ideh. Peue badan nyang geupasang? Ya, kan? Jadi, tujuan awaknyan, pakon kamoe hana diinterogasi, pakon hana diinterogasi kamoe lé intelijen, dikarenakan kamoe ka berhadapan langsung ngon intelijen watée aksi dan orasi. Jadi, hana jeuet keu masalah, karena awaknyan ureuëng nyang ka lam pangke hana jak seutôt lé. Ya, seutôt ureuëng-ureuëng nyang hana teumpat. Ya, meunan. Ya, jadi, logika pikir. Betul, ya. Nyan pun itu, ya. Betul, betul. Jadi, sehingga watée na bahasa kalimat siapapun mereka yang mengatakan geupeugah kamoe plueng daripada perjuangan, pertanyaannya, ho kamoe plueng sedangkan kamoe na i lapangan? Ureuëng nyang peugah nyan plueng, gobnyan hana di lapangan, jauh dari tempat mereka berbicara. Ya, meunan, jauh daripada tempat, bukan di lokasi mereka berbicara. Ya, meunan. Jadi, jeuet keu saksi. Teungeut, teungeut, teungeut awak nyang ngaku bak lôn, awak nyang teungeut teulat geubeudôh ai. Karena beutôi, ureuëng nyan jak sigoe lé kamoe, jak sigoe. Watée beurangkat sigoe, meureumpok kamoe di Sigli ngon peureté ureuëng nyan. Kemudian dari Sigli beurangkat, sampai lôn telepon ilôn, yaitu Bang Ucup, po kupi nanggroe. Ha, lôn peugah ilôn bak gobnyan, lôn Bang Ucup ka trok u teumpat droeneuh. Maka na meupeuet boh moto nyang piôh bak Bang Ucup, nyang geuseudeukah ie watée nyan lé Bang Ucup beungoh nyan, beungoh lheueh seuleusai seumayang suboh, ha. Nyan. Padahai kamoe dalam perjalanan meusidroe hana éh, bukan cuma ureuëng nyan, kamoe pun hana éh. Cuman ureuëng nyan éh mungkin hana jeuet peudeuh droe u lapangan kan. Nyan tanyoe hana teupeue cit até gob. Jadi ka kheueh watée lheueh keujadian nyan, kamoe lheueh makan-makan duek-duek inan bak kupi nanggroe, seuleusai poh 10 geutelepon kamoe lé Korlap, koordinator lapangan. Tanyoe neuk noe sekitar poh 10 taorasi, maka kamoe beurangkat u Mesjid Raya. Watée kamoe beurangkat u Mesjid Raya, keubeutulan meurumpok lôn ngon Syekh Muda, ngon Syekh Muda nyang sering live selawatan nyan. Di sinan watée trok ngon Syekh Muda, keubeutulan trok intel dua droe meurumpok ngon lôn. Ha, lôn dua ngon Teungku Masyhur watée nyan meurumpok ngon intel. Lôn sah lôn bak Teungku Masyhur, nyoe intel nyang teumanyong nyoe. Hana treb lheueh nyan kamoe langkah meukubah silop bak pintoe Mesjid Raya Banda Aceh, geu-WA lé Syekh Muda. Ureuëng droeneuh hati-hati Teungku Jack. Ya, ka ipantau ureuëng droeneuh ya, nyang dua nyoe sajan lôn intel. Ha, lôn balah kamoe ngon Teungku Masyhur, kamoe teupeue, lôn peugah kan. Kamoe teupeue, peue meudaleh. Tanyoe tajak secara aksi damai, kemudian tanyoe tajak bukan untuk tapeugét kerusuhan. Hana masalah, secara undang-undang geutanyoe na hak kebebasan bersuara. Ya, hana jeuet, karena nyan peukara nyan aksi nyoe dilindungi oleh undang-undang. Bahkan Abi Wahid sebagai Korlap lapangan watée nyan ka lheueh neujok surat edaran keudeh bak Kapolresta. Meunan. Jadi hana jeuet keu masalah. Nyang peureulée neupeugah hana jeuet keu masalah. Ka kheueh beudôh kamoe acara orasi, jika seandainya dalam orasi kamoe ada anarkis, yang didrop kon ureuëng nyang pasang badan nyan, yang didrop adalah Abi Muslim dan Abi Wahid. Karena pakon? Karena ureuëng nyan dua adalah koordinator lapangan watée uroe nyan. Dan ureuëng nyang ka ituri si memang ureuëng peugah orasi sabe. Ha, sedangkan ureuëng nyang peugah pasang badan nyoe peue pasang meuturi tan. Dan soe jamaah geuh nyan meutusoe tan. Lagée contoh inoe Jawa, teutap Abi Rizieq nyang idrop. Yoi. Jelas. Ya. Meuseu meunyoe Jawa, Habib Bahar, Habib Rizieq kan, nyan seperti tokoh-tokoh Walaupun ureuëng nyan geuéh rumoh, geuteutap ureuëng nyan idroe. Karena apa? Karena ureuëng nyan idroe. Maka jih bèk gampang dibodohi tanyoe. Logika pemikiran, bèk asai oh mantong para netizen. Peugah engke-engke. Beutôi, beutôi, beutôi. Dilanjutkan ju Teungku Zakaria. Nah, makanya watèe lheueh keujadian nyan, i kamoe meujak cok ureuëng nyan dua droe nyang geuba lé ureuëng nyan, kamoe peuék lam moto. Sehingga dudoe kamoe jak jép kupi, yaitu ngon Tuan RK. Jeuem poh 12 malam. Ha, nyan jeuet tanyong bak Tuan RK, poh 12 malam kamoe jak jép-jép kupi. Karena pakon kamoe jak jép kupi kan? Hai karena sambilan kamoe woe silaturahmi ngon Tuan RK, lheueh jép kupi baru kamoe woe. Karena masalah pih ka lheueh. Sehingga ureuëng nyoe ramé nyang WA, WA, kiban Teungku, keujadeh goe konser ka ini ka itu. Lôn balah ilôn bak ureuëng nyoe, lakée meuáh, peugah tugaih kamoe beujuang uroe nyoe, kon tugaih meunang. Urusan kalah meunang nyan urusan Allah. Berarti kamoe ka lheueh seumampu kamoe, dan uroe nyoe kamoe peurhatikan nyang surat-surat pun di media sosial uroe nyoe meunoe kucang, meunoe kuték, ureuëng nyan hana hadir u lapangan. Ha, nyang ka hadir uroe nyoe, ureuëng nyan na di lapangan hana. Nyang na malah ureuëng nyan geupupok geutanyoe, geupeupaké geutanyoe, nyan nyang le teujadi nyang lôn kalon uroe nyoe. Jadi tinggai sagai uroe nyoe, apakah kita banyak dan sedikitnya, geutanyoe bék taturuti keumauan netizen. Karena apa keu netizen nyoe jih lé peukab buet ka lheueh kai kan. Persis lagée awak lé bui, watée surat ramé-ramé, watée lé buet sidroe deh kan. Betul, betul. Nyan jeulaih, nyan jeulaih. Ha, makanya ketika meuseu teukeudi kamoe karu teungku ngon teungku di awaknyan iprok-prok jaroe, teukeudi kamoe gagal awaknyan iprok-prok jaroe, nyang keunyoe keuh nyang peureulée taneuk peugah nyang seulalu doktrin lé Habib Rizik keupada kamoe peujuang nyoe, ikhlaskan niat. Ikhlaskan niat nyoe artinya, i geutanyoe taberjuang seumampu geutanyoe, seikhlas geutanyoe, sebisa geutanyoe. Jangan pernah kita melihat ke belakang, apakah mereka memuji, apakah mereka menghina. Jadi, sebenarnya untuk taungkapkan pertanyaan nyoe nyang geutanyong lé Espargo bunoe ka lheueh tajaweueb persoalan, dan persoalannya sebenarnya ka selesai dengan ka tajaweueb. Nyan kan berarti uroe nyoe tajak peupaké ureuëng nyang tajaweueb sesuai dengan keadaan dan kejadian. Ya, meunan. Kan kira-kira ka lheueh neutanyong, ka lheueh lôn jaweueb, pat mantong nyang mantong mubeuham ureuëng droeneuh? Nyang ka clear Teungku masalah. Cuman nyang hana clear Bang Cuek bunoe teuntang geupeugah lé Abi Rajul geupasang badan nyan, nyan nyang hana muphom Bang Cuek. Ya, sedangkan setiap melakukan aksi pasti na izin dari pemerintah pihak setempat. Kiban? Ya, betul. Kiban ho ju peugah di intel-intel lé netizen, lé intel pui peugah intel institusi tersebut lah bèk tersebut lé tengok. Intel, intel kiban intel. Ya. Intel keupeue intel kok ya menurut jih? Kena yang lebih berpengaruh lôn di ateueh kok ya tentang aksinya. Keupeue kok ya? Nyoe lôn berbicara masalah intelijen, karena lôn peugah aju, walaupun lôn kon intel, tapi pengalaman nyoe akan menceritakan dan membawa kita kepada lebih dewasa dalam berpikir. Ha? Ya. Di intelijen nyoe pakon awaknyan terus dipantau ketika na aksi nyoe, karena tugas intelijen adalah keamanan. Tugas keamanan. Bahkan pengalaman kamoe, paling-paling treb kamoe lôb lam penjara watée meupeugét aksi 2 malam. Pakon? Untuk dipeuaman sagai kamoe, karena ikalon kamoe-kamoe nyang raya su nyoe langsung diberkah, ipeuéh lam penjara 2 malam, ibi bu-bu cukup mangat lewat nyang geuakai awaknyan watée ka talôb keunan, kan? Ha, jadi, nyan ipeuteubiet ka beres. Pakon ka awaknyan ka lheueh buet. Artinya nyan nyang hana masuk akal lom teuntang geupeugah meunyoe hana lôn pasang badan bantum han jiwoe. Peu kheueh penjara di Aceh nyan jiculok masyarakat awam teuribée droe keunan? Peu kheueh hana pakai logika, kiban beuha babah ngon hau. Padum kapasitas penjara na di Aceh? Karena sistem awaknyan hai drop, karena pakon ada berangkat kamoe lôn peugah ju beuh. Thon 2017, 2016 kamoe gagalkan Menpora, Menpora Internasional di Banda Aceh. Nyang drop kamoe Kapolresta watée nyan, berarti na kamoe jak watée nyan sekitar 50 droe. Berarti nyang idrop kamoe sagai tokoh-tokoh nyang berjuang raya-raya su lapangan 10 droe, dan ketika nyang laén nyang 40 droe bunoe hana idrop, hana idrop. Idrop ureuëng nyan sagai. Ibeudôh ibalah kamoe keudeh u Kapolresta, trok keudeh u Kapolresta, berarti nyang keu kamoe sagai diamankan, kamoe sagai diamankan, nyang laén hai cok. Karena pakon, ketika kamoe ka icok, penggerak laén hana lé. Ya, meunan. Nyan sistem pemain kinerja intelijen. Ya, saya baca. Jadi awaknyan kon bangai sebab cukup panyang-panyang jak gulai gob khusus-khusus intelijen lah. Ya, peugah hati tanyoe ngon logika geutanyoe, meunyoe hana kupasang badan lôn awaknyan han lheueh. Meunan. Nyan, ya, nyan dari segi bahasa lagi nyang keu nyang hai lôn lam pikiran kamoe, gurée Teungku Zakaria. Hai lôn lam pikiran kamoe lagi. Maka di sedikit banyak di kamoe hom teupeu lagi pihak lôn diseurang lôn, ditembui mak lôn dikheun gara-gara lheueh malam nyan. Wajarlah lôn bertanya lagi. Ketika terlibat. Hai beutôi, sampai peugah lôn ulée jih nyang peugah karu nyoe jih bak lheueh Teungku Saiful. Na lôn tamong dong. Nyang keudeungoe ada peugah, bukan lôn nyang penyanyian tentang kejadian nyoe. Nyang keudroe peugah Teungku Zaki nyan meunoe. Maksud jih peue lé peugah nyan plueng. Tan lé nan lheueh nyoe meunoe. Nyang keu nyan seorang provokator nyang peubuet-peubuet ureueng. Beutôi. Nyang salah-salah paham ka. Wajéb geujelaskan bak rum nyoe teuma. Nyoe geutamong Teungku Saiful keunoe cit bak rum nyoe jelaskan. Kenapa kon? Lôn tamong lam rum nyan di saat lôn jak peujelaskan bahwa lôn ka teunak-teunak lé netizen, meutamong dalam rum nyan iblok lôn inan, di nan kuéh akai mah. Bah teunak aju lôn lé netizen. Tapi Abi Rajo lôn nyang geumoe han kutreun lôn inan. Han kutreun lôn, bertanggung jaweueb lôn inan. Ya, makanya. Lôn iblok lôn inan. Nyan, alah, panyang tu bahas tu. Jadi, lôn cuma kujaweueb pertanyaan ureueng droeneuh, kon kuadu domba ureueng nyan lé, dah hana peureulée kujelaskan keu masalah ureueng nyan ka geupeubrok nan lôn ka geupeubrok. Nyang pasti, uroe nyoe pertanyaan nyang ka neutanyong lé ureueng droen ka lôn jaweueb. Arti, berarti hana lé timbang. Teungku Zek, Teungku Zek, empat, oh, nyoe bahasa meunoe nyoe, Masailah Mubtadin, nyoe nan Islam that, oh. Nyoe bawa fitnah, ka keunoe Masailah. Bèk ka peubuet ulôn neka. Ka keunoe, keunoe peugah haba bèk na baru typing na. Kiban tipe-tipe Kamoe ingin peujeulaih bèk na nyang kheun lagèe kah kheun keu kamoe maksud jih nyan. Tipe-tipe provokator nyan kiban? Jok poin-poin provokator nyan jok jelaskan keunoe watèe kah? Meunoe, meunoe. Nyoe kan Teungku Suba dan nyang laén. Masalah ureueng nyoe provokator atau kon provokator, gadu domba, karena nyoe lôn jaweueb persoalan kon karena ureueng nyan, tetapi karena supaya bèk na prasangka salah paham. Jadi, kon berarti ketika ureueng nyan geuneuk adu domba, nyan urusan ureueng nyan ngon Allah. Karena pakon? Karena ureueng nyan ketika geuneuk adu domba sidroe-droe ureueng geupeutanggong jaweueb. Karena peue nyang ka tapeubuet nyoe mandum geupeutanggong singoh uroe akhirat. Jadi, nyang peureulèe neupeugah, ilôn lôn peugah haba inoe tidak menyalahkan orang lain, kemudian tidak menjual nama orang lain, tapi kamoe meupeugah tentang hal ihwal peue nyang ka tapeubuet dan ho langkah nyang ka tapeubuet. Jadi, ketika pertanyaan-pertanyaan ka lheueh geulemparkan, ka lheueh tajaweueb, berarti ka selesai. Ya, meunan. Ayo, hana deungoe, bèk lôn, baru teupeu meunan ka jeuet. Kan agak peubuet, ya, lôn. Ya. Dan buet keujadian bak lhèe, jadi tajelaskan bak lhèe cit. Meunan maksud lôn Teungku, supaya bèk na netizen nyang salah paham sehingga keluar suara yang tidak, yang sakit. Ilôn, aku peugah, ilôn lam kantô, kuteupeu sapeue tan inan. Keubeutulan lôn deungoe kupeugah-peugah kra malam. Nyan geuék abi gurèe geutanyoe keunan kan, jeuet keu karu inan. Watèe jeuet keu karu, netizen teurang lôn peugah lôn provokator ini itu. Kulakèe treun lagèe nyang geuék, nyang kulakèe treun ju lôn. Kutreun lôn nyoe geuék abi, bèk katreun kheun abi, ka duek ju inan. Kutreun abi lôn, ka kuteupeue efek samping jih peue teuka na espargo na. Kulakèe treun geubi cit lé abi. Jadi netizen seurang lôn inoe hana peue pih. Seurang teuntang agama, biak sama keu ngon buleuen kajak lam nyumpung ni bak gaham tu, keu hana prinsip lagèe nyan. Yang penting meunoe, saleuem untuk, saleuem untuk. Oh, tahu. Jadi, kan Teungku, mah han tajelaskan lagèe nyoe supaya bèk na netizen nyang meusangkot ngon lôn tu. Oh, uroe akhé tu bèk nyang kong calon, maka jih harus tajelaskan. Nyan hana salah Teungku Jack. Ya, nyang sebut-sebut nyan provokator nyan keu gob mapai meugurèe, jika tulông hôi gurèe awak kah dah keunoe bèk awak kah keuteupi na. Kon bunoe bèk neupeugah provokator. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng nyoe nyang typing-typing Yub. Ilôn lôn jaweueb peusoalan nyoe wajar, kon lôn peupanyang masalah, karena nama lôn nyang ka geupeubrôk dan kon untuk lôn peurbaiki nama, karena keutika Allah Taala ka geupeuhina sidroe-droe ureueng, apapun tamita keumuliaan bak manusia ataupun bak makhluk laén hana akan mulia, dan keutika ka geupeumulia lé Allah, walaupun manusia nyang typing Spargo, kublok ka Spargo nyoe mak, hana preh lôn gukah meunan-meunan gawe. Lôn kan hana preh. Ya, meunan. Jadi, nyan teuntang permasalahan. Jadi, kon masalah lôn jak peupanyang masalah. Karena lagèe geupeugah bunoe, keujadian nyoe ka geubahas-bahas lé ureueng nyoe nyang timong-timong tanda tanya di media nyoe. Lôn hanya payah lakén, lôn uroe nyoe, malam nyoe kon lôn jak peuadu domba keunoe keudeh. Lôn hanya lôn klarifikasi sagai masalah lôn nyang uroe nyoe geuanggap itu saboh masalah lé ureueng nyoe. Ya, karena pakon lôn ék lam room nyoe, karena nyang geubahas teuntang masalah lôn inoe lam room nyoe. Ya, meunan Teungku Suba, kon berarti lôn jak peujih jak adu domba teungku ngon teungku meupaké ni tu hana meurusan. Lôn ngon Abi Rajul ngon. Ha, kah? Dan ngon ureueng nyoe ngon. Cuman permasalahan ketika nama lôn ka peukheun dikotak-katik, ya tentu saja lôn hanya memperjelaskan masalah. Ketika ka lheueh lôn perjelas, keu masalah ureueng mau menerima atau tidak menerima, itu hak masing-masing. Ya, meunan. Beutôi, Teungku Jack. Keu hireuen keu ureueng tanggapi jih kiban Teungku Ibaroh. Maksud jih Teungku peugah haba lagèe nyoe, awaknyan Ibaroh kiban tanggapi jih. Maksud jih tanyoe provokator peue kiban tanggapi lé awaknyan. Duit tapping keu-keu. Abi Rajo 20 menangis, aksinya tidak dihargai oleh warga TikTok. Neumeusumpah deungon Allah. Lôn meusumpah demi Allah dari phon nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, dari phon ka awai lôn meusumpah kalau lôn peugah haba. Demi Allah, demi Allah, demi Allah Tuhan lôn nyang lôn meuiman sejak lôn lahé sampai uroe nyoe, demi Allah nyang lôn peugah nyoe hana nyang meusulet. Hana lôn meusulet, demi Allah. Demi Allah. Demi Allah. Demi Allah, apabila droen, demi Allah nyang meuté lôn, apabila lôn, apabila droen teumeungon droen beujeuet kafé, meunan kafé. Lôn kafé. Ha, ci peugah haba. Bèk lagèe nyan, hai Abu. Lôn hantom lôn peugah haba kasa, tapi malam nyoe lôn sampaikan kebenaran. Awaknyan ureueng ba fitnah. Soe nyang ba fitnah? Awaknyan ureueng ba fitnah. Seharusnya, meunyoe kamoe hadir bak media, bak ikeue Masjid Raya Baiturrahman, han jipeuleueh awaknyan, han troh iwoe, meuteulawah pih. Moh teulawah han jiwoe. Peuék Sayed sidroe, Peuék Sayed sidroe nyang teupeue Mister Jack. Ya, Mister Jack, saksi udép. Mister Jack, ureueng teumpat, ureueng teumpat, peuék. Peuék sidroe. Bèk peugah haba lé. Nyang bak mi Sayed. Peuék. Kan, pertanyaan jih, pakon jih han jiwoe lé, pakon jih han jiwoe. Idrop kiban. Ah, jadi drop. Jadi, ka diincar. Lôn jok nomor HP lôn, lôn tanggong jaweueb, lôn pasang badan, hai meutuwah. Lôn pasang badan. Lôn pasang badan. Nomor HP lôn keunan bak awak kodam. Bèk neuklik Abi hai. Bèk lagèe nyan, Zakaria sidroe. Teungku Zakaria sidroe lôn pinah peujeuet gobnyan, geujak peugah kamoe hana beuhe. Peujeuet lôn pinah siat, lôn peujeuet lam grup Forda siat. Sidroe. Kon masalah nyang toh lôn peuék, nyang toh lôn peuék. Sidroe, sidroe. Bèk lé Umi, bèk lé Umi. Nyoe lôn buka. Bèk lé, bèk lé. Peuék weueng, peuék weueng, bèk lé peuék weueng. Bèk lé peuék weueng. Bah keumari Abi mantong ngon Teungku Saipul dan Espargo nyoe. Jadi hana peuék lé weueng laén. Memang kurang that ileumèe, ya.